Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala amma ba'du. Umat Islam yang selalu membaca sholawat dengan tulus dan ikhlas. Umat Islam yang selalu membaca sholawat dengan tulus dan ikhlas, dengan hormat kepada Rasulullah, maka akan diberi keuntungan 12 macam perkara keuntungan. Umat Islam yang selalu membaca sholawat dengan tulus dan ikhlas, dengan hormat kepada Rasulullah, maka akan diberi keuntungan 12 macam perkara keuntungan. Anu kaijina, Allah akan memberikan sholawat 10 kali lipat. Allah akan memberikan sholawat 10 kali lipat. Satu kali sholawat Allah balas dengan 10 sholawat, 10 rahmat. Satu dibalas 10. Sholawat dari Allah, rahmat yang dibarengi dengan keagungan. Sholawat dari malaikat, bentuk istighfar, permintaan ampun buat umat Islam. Itu sholawat dari malaikat. Ada sholawat dengan sesama muslim, yaitu ad-du'a bi khair, saling mendoakan dengan kebaikan. Itu sholawat dengan sesama manusia. Jalil sholawat ka Kangjeng Rasul dibalas dengan sholawat di Allah. Satu kali sholawat Allah balas 10 rahmat. Lamun Allah mere satu rahmat ke umat Islam geus moal kawadahan, rezeki, akhlak geus moal kabayang luar logika. Baru satu rahmat. Ini 10. Kecerdasan, kelapangan, kelancaran, keselamatan, keberkahan. Cobalah halaman tapi ngebahas pohon sholawat. Namanya ingat lah. Namanya ingat sholawat menurut fungsi. Bawa hawalan cocok, bawa kemana-mana ke cocok. Dia hadis yang rapal. Man sholla alayya wahidatan shollallahu alaihi biha asran. Barang siapa umat Islam yang bersolawat 1 kali, Allah balas 10 rahmat, 10 solawat dari Allah.
Anu kaduana ketika menyeberangi jembatan Shiratal Mustaqim maka akan dituntun oleh malaikat Jibril. Ketika menyeberangi jembatan Shiratal Mustaqim maka akan dituntun oleh malaikat Jibril. Begitu rawan, begitu ketir, mana gelap, tajam, lebih tajam daripada pedang, lembut, lebih lembut daripada rambut, gelap, penuh dengan duri. Banyak pertanyaan, ada 10 pertanyaan di dalam kitab Shawaibul Muhdiqah. 10 pos pertanyaan di jembatan Shiratal Mustaqim. Kalau ada satu pertanyaan, ada satu pertanyaan yang tidak dijawab oleh umat Islam, tidak akan mampu sampai ke surga. Dan di antara pos tersebut yang lebih rawan adalah 4 pos. Yang lebih rawan lagi adalah pos pertanyaan tentang kecintaan kepada Budiah Rasul. Di antara pertanyaan yang 4 yang lebih rawan ada salah satu pos khusus pertanyaan, sudah sejauh mana kalian mengenal, mencintai, menghormati, menghargai keluarga Rasulullah. Tapi sana jawab bersikonya 3 jebur ke jahanam. Tapi tinggalin dalam sholawat, malaikat Jibril turun tangan menuntun tangannya sampai ke surga. Awe mampu mengajar pulang tinggal kamar mandi. Beda jangan laki-laki mengesuhi tila. Ayah zaman usul usaha ada juga sanes kehoyo kiringan roti bantu pernah 2 kali. Tapi biasa penyakit turunan. Biasa gampang. Jelma biasa yang roti ban maka pempas. Ya usia 73 tahun mah pemposnya gede ukurannya. Kepangkas seperti mana? Lah bikin kamu nur roti gara-gara beser ya beser roti terus tuh. Kalau pulang andik aja gitu. Anu kaduanya besar hitut, besar caigi. Membesar hitut tuh ngerut kan nih. Kos kenal buat wujudan ya. Kos kenal buat wujudan baunya. Kita besar hitut lain mulai hasilnya. Besar air kencing. Anu di rumah itu besar hitut. Minta diraksanya ke Allah. Dari raja anu kaduana anu katiluna di akhirat nanti akan diberikan minum. Di akhirat nanti akan diberikan minum oleh malaikat Mikail dalam keadaan umat Islam kehausan. Di akhirat nanti akan diberi minum oleh malaikat Mikail di dalam keadaan umat Islam kehausan. Repot nggak ada hingganya, kehausan, kelaparan umat Islam di padang mahsyar di akhirat. Ahli-ahli sholawat ini diberi minum oleh malaikat Mikail di antara
Ya Allah ngerasakan urang penting ayeuna ngabahas tentang keutamaan sholawat. Mudah-mudahan dibarengkeun jeung Allah mere takdir urang bisa ngamalkeunna. Allah ngerasakan ngabahasna, Allah oge mere ngerasakan bisa ngamalkeun istiqomahna. Di akhirat di padang mahsyar begitu kecil adalah alam yang penuh alam yang penuh kesukaran, alam yang penuh kerepotan, panas nggak ada hingganya. Tapi tinggal di ahli sholawat di antaran sahi ku malaikat Mikail. Lalu urusan dunia mesti ditanya. Ahli sholawat itu tidak akan pernah kehausan, tidak akan pernah kelaparan di waktu di dunia. Artinya mual kekurangan beas, mual kekurangan sahi, mual kekurangan sandang pangan. Padang mahsyar wae jadi aturan sahi, apalagi dunia. Mual kekurangan sandang pangan. Mending urang can ngarasakeun apa encan sholawat, urang kabeh hari termasuk usaha encan. Eta aya guru-guru komo abah udah hese nyaritakeun abah. Abi gadu guru di Cianjur, setiap pangdaringan yang geus tereh beasna sok disolawatan 11 kali sukan aya ngancuran. Pangdaringan di dieu solawat 11 kali. Seluruh pada solawat namanya jeung urang. Mudah-mudahan 1 juta kali kalau beak ya anggar beasna. Kalau bolong dia pangdaringan. Ayo ngomong kan abah dalam sholat orang henteu ngaguru belah mana. Abah dalam buku orang henteu ngaguru belah mana, sisi mana. Di mangapuna batu di desa itu teu mangkat. Anu kaopatna malaikat Israfil mendoakan ampunan kepada Allah supaya dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Malaikat Israfil mendoakan ampunan kepada Allah supaya dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Turun tangan malaikat Israfil. Lamun nganut tenaga sorangan, otot sorangan, kemampuan sorangan yang dihampura dosa itu proses. Nu jelasna urang lain tobat minta dihampura, kalah nyeun deui dosa kenyataan. Walaupun keinginan ruhani kokojotan hayang tobat, hayang bersihan dosa nu aya, kenyataan malah bikin dosa deui nu anyar. Tapi ahli sholawat tadi langsung malaikat Israfil turun tangan mendoakan ampun, memintakan ampun langsung kepada Allah. Kunaon malaikat Jibril turun tangan nuntun di jembatan Shiratal Mustaqim. Malaikat Mikail memberi minum. Di saat kehausan malaikat Israfil memintakan mendoakan ampunan kepada Allah. Kunaon eta malaikat kabeh kelas-kelas tadimi turun tangan mendoakan ahli sholawat. Sebab di dalam sholawat ada menyebut kekasih Allah, ada sebutan nama kekasih Allah, ada sebutan nama Muhammad. Sementara malaikat yang 4 yang 3 tadi adalah malaikat yang sangat hormat kepada Rasulullah. Setiap nama Rasul disebut, otomatis malaikat yang 3 ikut andil mendoakan orang yang menyebut asma Muhammad, asma Rasul. Saking cinta malaikat Kangjeng Rasul, musholawat nyebut ngaran Rasul, turun tangan langsung ikut mendoakan. Lain orang yang hebat, asma Muhammad yang hebat.
sehingga malaikat mungkiru kaundang. Lisan orang kotor, awak orang berbolot ku dosa, terus butuh hati. Tapi dipaksakan lisan nyebut-nyebut kekasih Allah, nyebut-nyebut orang yang dicintai, disayangi oleh Allah, penuh dengan rahmat, penuh dengan keagungan. Ya kahatilah kulungi kali. Walaupun lisan umat Islam tidak pantas, begitu banyak dosa, gibah, fitnah, namimah, kotor, keji, bau bangke. Lisan-lisan yang suka dipakai fitnah, namimah, gibah itu bau bangke. Sebetulnya tidak pantas menyebut nama kekasih Allah, tetapi karena diperintah asma Rasul itu harus dipakai tawasul. Ya orang kan sejak tawasul dari jam ke pantas kita gitu nah tawasul. Lain ngajual keagungan Nabi, lain ngajual keagungan Rasul dipakai memperkaya duniawi. Ngajual asma Nabi dipakai memperkaya duniawi anu mengarah karena cinta dunia, lain-lain tadinya. Zaman Musailamatul Kadzdzab, orang pendusta kelas kakap di zaman Rasul. Sehingga setelah Rasul meninggal dunia, la nabiyya ba'di, tidak ada nabi yang diutus oleh Allah setelah meninggal aku, kata Nabi. Musailamatul Kadzdzab mendengar dengan pernyataan Rasulullah tadi, tidak akan ada nabi lagi setelah Rasulullah. Setelah Rasul meninggal dunia, Musailamatul Kadzdzab wani mengaku nabi. Wani Abu Nabi disebut kadzdzab ke orang yang banyak bohongnya, banyak dustanya, pendusta kelas kakap. Setiap ngaprak umat Islam adudutan jelema lamun butuh dunia, selalu menjual nama Muhammad, nama Rasulullah, sehingga dipercaya menghasilkan keuntungan duniawi. Musailamatul Kadzdzab jadi orang yang dilaknat, dikutuk oleh Allah gara-gara menjual asma Nabi, asma Rasul dengan tujuan menghasilkan duniawi. Ayo orang ngomong-ngomong ngaran jelema soleh niatna tong dipakai usaha. Nyebut-nyebut Abah Habib Anu, saya muridnya, saya kanan-kanannya, saya asistennya, saya orang terdekatnya, dengan tujuan mencari kebutuhan duniawi, hancur hidup orang dunia akhirat. Jadi Musailamatul Kadzdzab masa kini, zaman ayeuna, kamu Musailamatul Kadzdzab potongan ayeuna eta, sok ngajual ngaran habaib, tujuanana karena supaya dicumponan kebutuhan duniawina. Ngaji ke Habib bulan dipakai usaha, ngaran Habibnya jualan lain, pakai ngaroga akhlak mendekatkan diri ke Allah. Terus sopan ngaran Habibnya jualan. Ngadain darwolo disebut ngadain Cina, ngajual barang lokal disebut original. Bensin campuran disebut murni. Barang di Cikampek disebut barang di Allah. Atau apapun zaman berilmu masa liwan ke. Ada yang Cikampek yang ada yang Cikampek. Mualilah ketentuan dihancurkan ke Allah. Setiap kepalsuan akan Allah hancurkan.
Insya Allah jamaah walahan normal ayahnya mungkin kebutuhan itu dalam kebutuhan memakai juga sotak wekan. Nah naon begitu kan mau awet ibadahnya. Geus becakeun bae ya mah barang abdi menang beli di Cikampek naon hese jujur hargana sakieu teh ya barang di apa naon hese jujur gitu. Tingali kata Sayyidina Ali, laisal fata man qala hada abi walakin al fata man qala hana. Laisal fata man qala hada abi, seorang jagoan, orang yang hebat itu bukan orang yang suka memamerkan turunan, bukan orang yang suka memamerkan guru, bukan orang yang suka memamerkan nenek moyangnya, bukan. Orang yang hebat itu kata Sayyidina Ali, walakin al-fata man qala hana. Orang yang hebat, orang yang jagoan itu bisa membuktikan inilah saya. Itu orang hebat. Tanpa menjual nama orang lain, tanpa menjual neneknya, kakeknya, nenek moyangnya, tapi dia membuktikan dengan akhlaknya yang baik, dia akan menjadi orang yang mulia. Sanajan dijualkan kakeknya, neneknya disebutkan saya nak cucu udah sempur, saya cucu anu gentur, ayo alat goreng patut mahina betul di tengengan gantul. Buktikan ku akhlakmu baik. Najan mengaku-ngaku turunan ulama gini, hormati, dihargai, disegani. Itu jagoan, nah inilah saya. Ia bukti aja saya. Bukan naon-naon, tulisan naon-naon, hina, lemah. Ya, mana nyaut tuh saya teh saha, betul, nah, tuh Jokowi teh saha, mana tuh sia, Jokowi teh saha, anu teh itu teh saha, lu saha sudah batu. Tuh arti nanti gituan buktikan. Nanya ngakuin cu presiden ayo rokok sebatangnya tak kata tangan. Paling orang kemudian ngakuin cu Jokowi yang pengaku tapi rokok bola. Terus angka sebalik. Malaikat Israfilnya langsung turun tangan, masya Allah. Mudah-mudahan jamaah menghadiri ahli sholawat, ahli sholawat. Anu kalimana akan dicabut nyawanya oleh malaikat Israfil seperti dicabut nyawanya para nabi. Akan dicabut nyawanya oleh malaikat Israfil seperti dicabut nyawanya para nabi. Masya Allah. Mesti bisa dibayangkan dicabut nyawa para nabi lebih gampang, lebih ringan, tidak ada beban sama sekali, tidak bisa dibayangkan. Mari sholawat tinggali, cabut nyawa, nggak ada beban, nggak ada kesulitan, tidak ada kesakitan, nikmat. Waktu dicabut nyawa Allah perlihatkan tempat kembalinya, yaitu surganya Allah. Gerengkak-engkakan dicabut nyawa diasramkan surga, ngagebrai jelas surga asli, bukan mimpi, bukan bayangan, bukan lukisan. Surga asli diasramkan ku Allah kalau bersakarat, lalu memang sakaratna calon di ahli surga, ahli sholawat. Waktu sakaratul maut Allah perlihatkan surga tempat kembalinya. Walaupun sesakit apapun sakaratnya, pada waktu surga diperlihatkan langsung hilang seketika rasa sakitnya, katutup ku indahna pandangan ningali surga. Ini orang lamun nyeri buntu, nyeri beuteuh, ningali indah nyeri buntu teh karasa nyeri. Urang teu meriang aya papali jeung kabogo langsung cabul harita kana meriang ge. Assalamualaikum, salam datang.
abdi neng Rasul ejat. Kamari mah ditah maju, ditah jihad, ditah ngaduk ke betul. Menuju kirang sehat, gitu. Ayo datang kabur gereja tuh kirang sehat. Sakarat begitu sakit, ya asal surga, nu indah, langsung hilang rasa sakitnya sakarat. Tapi sebaliknya orang-orang yang celaka, orang-orang penghuni surga, orang-orang yang bermalas-malasan bersolawat kepada Rasulullah waktu sakaratul maut, merasakan sakitnya sakaratul maut, lebih sakit daripada ditusuk 300 tusukan pedang, lebih sakitan sakarat, lebih sakitan sakarat daripada ditusuk dengan 300 tusukan pedang. Waktu sakarat diperlihatkan neraka oleh Allah, komplit jeung siksa-siksana. Karena agar sakit lebih sakit ditusuk 300 tusukan pedang, ditinggali karena neraka aku mungkin sakit. Dan orang malas sholawat, nah menjadi andalan orang ke sakarat. Nah menjadi andalan orang ke sakarat malas sholawat. Sebelum hidup di alam dunia, meskipun sholat sunat, meskipun puasa dan kemis malas, sholawat macam Nabi udah ditinggalkan. Andalan hidup kurang, modal hidup kurang, samalas-malasna ibadah orang sholawat yang ditinggalkan. Lebih mudah daripada para nabi akan dicabut nyawanya tadi, seperti dicabut nyawanya para nabi. Anu kagenepna akan dilindungi dari kedahsyatan di hari kiamat, akan dilindungi dari kedahsyatan di hari kiamat. Batur maker pakai repot di padang mahsyar. Ahli sholawat dilindungi ke Allah, ay di bawah naungan perlindungan Allah. Di waktu orang lain kerepotan, diberi nyaman hidupnya di bawah naungan perlindungan Allah. Di dunia membatur atau kejaradian panen ke ahli sholawat maka jadian atau kabeh menang ku hamangan ahli sholawat mah seserian nadima aya mulai ahli sholawat mah adal kabeh keur teu boga duit mah teu boga duit nu sok sholawat nya waktu teu boga duit mah teu boga duit intara sholawatnya komo ngan beda nu ahli sholawat mah waktu teu boga duit dia bisa sili diberi ketegaran dalam jiwa karena yang nur Kanjeng Nabi dina hatena. Begitu awal nur Kanjeng Nabi diciptakan oleh Allah, Allah titipkan di dahi Nabi Adam. Sebelum menciptakan dunia dan seisinya, Allah paling pertama menciptakan nur Kanjeng Nabi, nur Kanjeng Rasul. Setelah Nabi Adam diciptakan, nur Kanjeng Nabi dititipkan di Nabi Adam, disimpan di dahi. Begitu nur Kanjeng Rasul disimpan di dahi Nabi Adam, semua makhluk tunduk ke Kanjeng Nabi Adam. Pada waktu semua makhluk termasuk malaikat, masuk malaikat kalau ketemu sama Nabi Adam semuanya tunduk karena seram cahaya Kanjeng Rasul di dahi Nabi Adam. Akhirnya Nabi Adam kagok kok papangi jeung malaikat pada tunduk karena ada cahaya di dahi Nabi Adam. Nabi Adam nyuhunkeun ka Allah yang dipindahkeun cahayana ke arah belakang. Dipindahkeun ke arah belakang, malaikat ribuan malaikat ngikuti Nabi Adam. Akhirnya soak Nabi Adam munajat ka Gusti Allah yang nur Kanjeng Nabi dipindahkeun ka kuku. Dipindahkan ke kuku Nabi Adam. Setelah dipindahkan ke kuku nur Kanjeng Nabi,
di nekuku Nabi Adam, ya malaikat biasa pada waktu ketemu sama Nabi Adam tidak menunduk karena sudah cahaya Nabi sudah di kuku. Maka buat umat Rasulullah pada waktu mendengar suara Adam asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sunat marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad bin Abdillah, tiupkeun kana kuku jempol usapkeun kana mata. Sunat mudaek nu kitu mah nya kudu ngambek teu kudu ngambek sabala rupa wae cenah nu mudaek mun teu daek teu ngambek karena teu daek ngambek zaman kitu mah ngaji balik nggokan ini balik nggokan biasa marhaban bihalwi aya disalamatkeun dina penyakit mata anu usia juga 40 geus remeng-remeng ditinggalianana eta dengan tua usia juga 40 kadang-kadang mampu ustaz ge kadang katempo kadang henteu ya ustaz teh mana padahal aya nih ya remeng-remeng lamun rambut geus mulai robah wisan banyak ubanan buntung geus mulai ompong kulit geus mulai keriput pandangan mata geus mulai remeng-remeng eta tanda geus kareh maut geus amaratul maut tanda-tanda sudah dekat kematian opat hiji kulit geus keriput dua buntung geus ompong terus buuh geus robah jadi bodas terus ditinggalian geus remeng-remeng eta geus kareh maut amaratul maut tanda-tanda kematian sudah dekat lain yang sieun kan aya nu usia 30 tapi remeng-remeng ya tapi tuduh nunggukan tapi sudah kareh maut salah nunggukan di remeng-remeng itu nunggukan ke mana yang usia sama kebiasaan doang ningali podiumnya ngalangkang jadi dua awas nunggu suhisan guru kaki-kaki pasang kuda-kuda ulah tenang-tenang di alam dunia mikiran gue duit ini suhisan sebang ngaca maka huis makruh dicabut ayat tunggu huis hiji makruh dicabut isukan anak jadi duaan tapi sila berkembang biak namun sebabnya itu jadi peringatan kaum umat Islam. Allah ciptakan uban itu untuk peringatan umat Islam supaya eling hidup yang sholat di dunia dengan selila mes menjadi kudu balik di bejaan kuruis di bejaan Aisyah bela tobat cekuis anggar baik itu mikir-mikir huis geus tambahan buntu coplok cek buntu aing geus diletah jadi Indonesia dipake wae maksiat aing geus lah cenah marura lah cek buntu teh cenah barang hakan tapi teu eling kan mere rezeki barang dahar unggal poe tapi teu eling kan mere rezeki cek buntu teh aing geus cangkel cicing dina bahan manusia masih murah-murah aing mah cek buntu kulit ngomong cek kulit aing teh geus lila cicing di awak sia teh ye tandana asalkan lurus inget teh mana pada tau kan lurus aing teh lurus aing teh tak geus peok aing teh geus lila cicing bisa teh dipake maksiat lila aing lila di neraka mah ke cek kulit ngomong ulah teh aing dikeum di neraka mah ulah teh maksiat bawa ka ulama cek kulit saksi Prabu sisir kus kulit ulama tadi tak akekah tadi sudah kita ngomong katanya guys nomor kasabar sholawatnya sholawat jamaah roti bangis bala rogala sholawatna anu kadalapana anu katujuhna anu katujuhna Rasulullah akan memberikan syafaat bagi dirinya
Rasulullah akan memberikan syafaat bagi dirinya. Seperti orang ngirim kado sholawat, satu kali sholawat ngirim kado satu kado, satu bingkisan ke Rasulullah. Dua kali dua kado sampai ke Rasulullah tanpa hijab, tanpa ada penghalang. Sholawat itu di dalam Tanbihul Ghafirin, kitab Tanbihul Ghafirin, mau ikhlas mau tidak ikhlas, sholawat itu diterima semua. Arek husu, rek malawun, sholawat itu diterima semua. Namun husu dari ikhlas tadi satu dibalas 10 rahmat, 10 sholawat dijawab ku Allah. Tapi lamun sholawat dari malawun, bari lulumpangan satu kali sholawat Allah balas 1 rahmat, 1 sholawat. Ya kalau bedana bari malawun, bari husu dibalas hiji, lamun husu bari mokus eta hiji dibalas 10. Dia masih kena menang balas sampai hiji. Amalan-amalan lain mah teu aya. Salat tingali salat cek Imam Hasan Basri lamun husu salat jadi senjata umat Islam supaya nepi ka Allah. Salat husu fokus benar syarat rukunnya. Tapi sholat yang enggak benar, yang tidak sesuai syarat dan rukunnya, kata Imam Hasan Basri berlandaskan hadis Rasulullah. Kata Imam Hasan Basri, orang yang sholat tidak khusyuk, tidak benar rukun dan syaratnya, daripada dapat pahala malah dapat siksa. Karena semuanya itu, tapi bukan berarti harus berhenti sholat. Bukan berarti harus berhenti sholat. Mending keneng nyuruh sholat sanajan akhlak can bener, daripada rarasaan akhlak pedah can bener tidak kaulan sholat. Mending keneng sholat nyuruh barjung can bisa khusyuk, daripada sholat eureun alasanana ku pedah teu bisa khusyuk. Tapi lamun nyarita hukum asli, sholat mutu khusyuk, sholat mujorok, karena nggak datang siksa, bahkan lengkap pakir. Saudara Junalium, salah satu penyebab kepakiran umat Islam kalau sholat tidak khusyuk, itu lengkap pakir. Eta sholat kene kan teu khusyuk lengkap pakir, mesti kabayang mutu sholat. Eta mah hukum. Ada yang diterima, bainal qabul waradiha, antara diterima dan ditolak. Tapi sholawat semuanya diterima oleh Allah. Begitupun puasa, kata Nabi, puasa ada yang diterima bainal qabul waradiha. Puasa ada yang diterima, ada yang ditolak. Puasa yang ditolak, puasa hanya nahan lapar dan haus doang, tetapi anggota badannya tidak ikut puasa. Lisan gibah, suku ngalengkah kamu tuh benar berpuasa, ditolak puasanya. Mempuasanya sekujur tubuh semua ikut puasa, diterima puasanya tuh. Begitupun haji, kata Nabi, haji bainal qabul waradiha, ada haji yang diterima, ada haji yang ditolak. Lamun haji yang diterima, haji yang dibarengan jeung akhlak, jadi tuna rukunna kaparduan hajina dilaksanakan. Ini itu sesuai aturan ibadah hajina, itu diterima. Tapi lamun hajina ngalaksanakan pelanggaran bersemasa wukufna, tawafna, Allah tolak hajina. Begitu balik katana ayeuna pada hakikatnya can jadi haji. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil haji minal Qur'an. Waktu munggah haji, temenan migawe kesalahan di tanah suci. Temenan migawe pelanggaran di tanah suci, wala jidala fil haji, temenan bermusuhan di tanah suci. Lamun urang berangkat ke tanah suci menunaikan haji, di itu kalah memusuhan jeung babaturan kalah pasea, Allah tolak hajinya. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil haji.
Tapi sholawat malawun diterima, khusyuk diterima. Yang harap ka kiblat diterima, dan yang harap ka kiblat diterima. Cuman beda tadi. Namun khusyuk tadi benar, wudu satu dibalas 10, namun terkhusyuk satu dibalas 1. Balik ngayun-ngayun budak, balik ke sholawat terkhusyuk, balik ngayun-ngayun budak, tapi tetap diberi pahala hijinya. Begitu sering ngirim kado dari sholawat kado ya, nyamun karena syafaat. Rasul penasaran, hayang panggih jeung jelema anu ngiriman wae kado ka Kanjeng Rasul, ke dipanggil di padang mahsyar. Mana si jelema nu ngiriman wae kado ya ka kaula can wau beungeut di mana di teangan. Teangan kesetorkeun ka Kanjeng Rasul. Oh, iya ngirim wae kado. Sajam nomor kasalapana kadalapan nomor kadalapana akan dihilangkan dari kesusahan hidupnya serta dilapangkan dadanya, akan dihilangkan dari kesusahan hidupnya serta dilapangkan dadanya dan diberikan rezeki yang banyak. Akan dihilangkan dari kesusahan hidupnya serta dilapangkan dadanya dan diberikan rezeki yang banyak. Ahli sholawat tuh susah malaikat untuk ahli sholawat, kesempitan mal untuk ahli sholawat. Di luar doang cicing mal asup ke hatena, sempit susah mal asup ke hatena, mal asup ke pikiran. Aya benteng, aya nur Rasulullah, susah jeung sempit mal asup. Walaupun loba pisusaheun, walaupun loba bingungan, tapi bingung yang susah mal asup. Di hadapan mata masalah banyak, dihina, dicaci, masalah keluarga, masalah saudara, tetangga, orang terdekat, banyak masalah semua selagi masih hidup. Nah masalah, nah harumsi, nanti asup ke hati yang pikiran itu ahli sholawat, ada benteng. Pusingin maloba kan terjadi pusing. Masalah maloba kan terjadi pusing, betul. Lalu rancang dalam sholawat yang menghina saurang dia langsung beri pikir budak-budak bulan hese sare dengan adaan. Dia ahli sholawat ratusan kali menghina masih seserian. Asal benar begitu. Lain yang dihinaan. Hirup berusaha benar, kenyataan adalah menghina, ternyata hadapi. Mun ahli sholawat wal asup ka hate jeung pikiran mun ka pulang jempul kudu baru kahina selagi urang masih benar tadi. Tapi lamun hajatun berbuat salah dengan dalil mencari orang yang menghina supaya diangkat derajat, kemudian angkat derajat mun hajatun apalagi dibenerkeun ku Allah. Hina beneran. Rezekina lobanya ahli sholawat. Asalnya sekarang saya tuh selalu mbok iya berarti sholawatnya kurang, sholawatnya terabsen. Kamali lohar untuk kagok dagang teh apa? Anaknya tim kagok. Gitu orang cina tubuhan lu cina naik sholat itu untung. Namun sholawat dulu bisa pindah langganan ke batu. Akhirnya coba telat 5 menit langsung pindah kan. Lalu sekalian jadi ahli sholawat, walaupun ada tamu di waktu dakwah sholawat, tamat dulu sholawat 100, itu ya kamu cuma ada uang, butuh wae dakwah, tuh butuh wae balik. Itu dakwah sholawat mau kagak tamu. Muncang ahli sholawat, kalau menang 50, assalamualaikum, langsung tunah heula tasbih, ibu itu yes. Nah, suka malaya deh. Tunah heula gampang cenah geus beres ngobrol jeung tamu ke disusulnya 50 deui cenah. Eta can ahli sholawat, mau kakarasa hasilna mun gaya kitu. Kakaraku tamu can ku dajal. Can ngomongin can bener. Mereka butuh duit padahal langsung tunah heula tasbih. Ya, mungkin teruskan sholat bisa-bisa balik dulu ya tamu.
Kalau nanggrek nagih ya teruskan 1.000 sama saya tambahan. Kamana si anak jadi dalam sholawat gimana kebiasa diwagal mengaji yang kebayang duit mah langsung keluar kan biasanya nggak sekedar dalam susul bisa dicek apakah orang istiqomah dalam sholawat atau encan tadi dan bisa lulus dengan cobaan dari kader dalam sholawat berarti orang istiqomah dengan sholawat. Nomor kasalapana dilatihnya kembali mahawalnya doi sajam haulan lain malam Senin biasa lain. Nomor kasalapana dibebaskan oleh Allah dari sifat munafik. Pangrawan-rawan dari penyakit sifat munafik enggak mau karena keratna neraka. Ya, ahli sholawat Allah bebaskan hatinya dari sifat munafik. Kalau dulu di zaman Nabi ada munafik i'tiqadi, ada munafik amali. Kalau munafik i'tiqadi, munafiknya bab keyakinannya. Bab keyakinan itu munafik amali seperti Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, Nador bin Haris, Walid bin Mughirah. Eta munafik i'tiqadi, munafik dalam keyakinannya. Orang-orang pelin-pelan mengaku adanya Tuhan, mengaku diciptakan Tuhan, tetapi tidak mau beribadah mentaati Tuhan yang menciptakannya. Itu munafik i'tiqadi. Ayat munafik amali munafiku perbuatannya dicantumkan untuk Kanjeng Rasul. Ida hadasa kadaba ngomong sok bohong, wa ida tumina hona dipercaya sok hianat, wa ida wa'ada khalafa lahum janji sok ingkar. Eta munafik amali, munafik dengan perbuatan. Muli maksud cicing di kerak neraka yaitu munafik i'tiqadi, munafik dengan keyakinan seperti Abu Jahal. Eta aya dina kerak neraka. Namun munafik amali masih bisa katurungan. Innal munafiqina fi darkil asfal minan nar walan tajida lahum nasyira. Muli maksud innal munafiqin dina ayat Quran eta munafik i'tiqadi, munafik keyakinan yaitu Abu Jahal jeung bawahan-bawahan anak buahnya. Munafik amal itu masih bisa didandanan namun dirubah supaya ulah ka neraka jeung lain dina kerak sewaktu asup ka neraka. Ngomong sok bohong moal dina kerak kan ka neraka maka neraka moal dina kerak mah. Terus sengaja lain dina kerak aya neraka mah panas. Mudah-mudahan dibebaskan. Ahli sholawat mudah-mudahan dibebaskan dari sifat munafik, baik munafik i'tiqadi atau munafik amali. Mukasabununa akan dirindukan kedatangannya oleh surganya Allah, akan dirindukan kedatangannya oleh surganya Allah. Ahli sholawat diarep-arep ke surga. Kalau umat Islam yang bukan ahli sholawat justru berlomba-lomba berebutan ingin masuk surga, tapi kenyataannya tidak masuk surga. Tapi ahli sholawat kehayal-hayalan, tapi surga nggak ada doa. Perbedaannya itu. Al jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusolli wa yusallim wa yubarik alaihi. Surga dan kenikmatannya telah Allah sediakan buat orang yang suka membaca sholawat dan baca salam kepada Rasulullah. Surga geus dicawiskeun, surga geus hindu kedatangan ku ahli sholawat. Kalau banget hayang-hayangan kan surga nanggungan untuk ahli sholawat mesti diantosan. Nah yang diasupan ke ahli sholawat.
anu kasebelasna Allah akan selalu menurunkan rahmat di dalam rumahnya. Hari-hari sholawat itu imannya penuh rahmat. Lain abring-abringan umur aya acara kiaina nanti nusok gaya sholawatan teh pokoknya di imahna malah saya gitu. Anu hebat mendawam di imah waktuan tiap habis selesai sholat 5 waktu eta mah hebat mendawam eta. Ulang aja sholat sabring-abringan waktu anu hajatan eta beli akbar unggul eta mah sementara sifatnya sebulan sekali, 3 bulan sekali, setahun sekali. Hebat buka pegangan di imah waktuan setelah selesai 5 waktu eta ngangkat jadian. Malah bendera mah tong gede teuing. Ngamadorotkeun ka batur pabelit dari Caram ku itu lagi ku Habib lagi ka pungkur almarhum. Ku kiaina di Caram teu meunang bawa bendera gede teuing. Ngamadorotkeun aya tim sholawat tukang aprak-aprakan bawa bendera gede eta oknum eta da ku kiaina ge dilarang teu ngamadorotkeun batur. Itu kejadian. Penuh rahmatnya Masya Allah. Imahna dubur, imahna sederhana, imahna megah, cek pandangan mata ahli sholawat penuh rahmat luar biasanya, luar biasa. Terus terlalu dibere, abis salah, karena hayang itu salah gitu kan. Bisa dengar cadas sudah kan. Ini jangan ayah halaman ada. Orang dikersakan Gusti Allah daeng datang ka ulama eta tanda bukti Allah keunyaah urang rek dikersakeun jadi jelema salamet ngan lewat datang ka ulama. Kalau urang dikersakeun daeng sholawat tanda Allah rek mere 12 ieu ngan lewat rajin sholawat. Dalam kerulat mah hese tanda urang mah dibere 12 ieu lamun kerulat. Dia kembali ke orang masing-masing. Kurang termasuk golongan macet, berat, sholawatna atau rajin. Terus sebelum ngomong ada penuh dia kembali. Mereka diri orang masing-masing termasuk tapi ngomong kayak gitu. Lalu masih bilang beton berarti tanda malah kali merek 12 iya. Lalu istiqomah tanda Allah rek merek 12 iya. Nang lewat dikersakeun rajin. Hampang daek wae dan sekali di kondoan wae hawa teh ketagihan nah eta berarti di mah rek dibere 12 ieu
Namun begitu ketinggalan satu kali dianggap aman ya, kayak tuh boga hutang berarti mau diberi 12 encan can aya godaan geus langsung nyerah kalau diberi godaan waktu tanggung ke di kendaraan naon kodo jamaah rotin naon deui coba urang nyen kemis tara sholat sunat urang nama tuh tara lain sunat ditanya hiji sok duha tara langsung ngadagun berarti tahajud ngomong naon kalau lain sholawat mah mudah di motor ke ngobrol ke ngopi di saung di tukang sholawat amalan paling termudah awewe kerhead sholawat masih diterima head tidak jadi halangan sholat mah rendah puasa rendah Ramadan tapi sholawat lanjut buat istri yang sedang head sholawat tetap lanjut Allah terima ya karena usulan ada sebab pertanyaan di jamaah kumaha ibu-ibu jamaah rotib kehalangan tapi hayang rotib dan geus ketagihan geus dawam teh lamun teu tas teu bubuh narosna geus seueur diterima meunang teu rotib ngiluan rotib waktu sanajan maca yasin sanajan maca naon lamun di awal diniatan dikir jadi orang begitu diukur niat dikir rotib maka tidak jadi halangan yang upami ragu fatihahna cicing pangilu maca batur yasin urang pangilu maca sholawat ganti batur yasin urang sholawat kabur begitu geus niatan dikir geus bae sakali ngilu maca ge diniatan sabeunang dikir boga menanyana eta tengah jawab daripada ragu jadi anu halangan tetep angkat rotibnya siwan orang yang ngadebak di luar dah kali gimana kalau suka kali orang ngadebak haram semuanya ada yasin tuh dalam rotib ada fatihah dalam rotib haram hukumnya belakangnya tahadiyahnya maksudnya Tapi maksudnya diajak ada hal sangat tumpang maksudnya kurang musyawarah ulah sampai kajelema berhenti kukujokan hayang roti. Nah ini temenan jawabannya iya. Nah ini malas punya cocok jawabannya gampang ngomong terlihat aing kerhoream. Mudah-mudahannya roti urang saya ayeuna diniatkeun halal khusus kanggo almarhum Bapak Ustaz Aib bin Haji Muhdi nya halal kagenep kalina ayeuna ieu upami roti urang maos urang aya lepatna mudah-mudahan sing dihapunten ku Gusti Allah upami ieu roti aya leresna ngaos aya leresna mudah-mudahan ditampi ku Gusti Allah kalayan pahalana mudah-mudahan diberikan ku Allah khususnya ke almarhum Syahidul Halal Bapak Ustaz Aib bin Haji Muhdi. Mudah-mudahan barokah halal mantenanana almarhum sing aya dina rahmat ridho maghfirah sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala ditampi iman sinaran Islamna ditampi sadaya amal solehna dihapunten sadaya dosa pendosaanna dicaangkeun dilapangkeun di alam kuburna ditempatkan dengan tempat anu penuh ku kanikmatan mudah-mudahan sing kenging syafaat ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari abdi mah leuwih ti wajib sebab ari ka bapa mah abdi mah sajabana ti bapa teh guru. Jadi disebut bapa ya emang bapa disebut guru. Jadi sajabana ti bapa teh guru. Nah abdi nuju satu acan pesantren diajar Al-Quran itu di bapak pesantren di Citalang itu murid Mbah Sempur 7 tahun di Citalang pulang anting ke Sempur dan caket rotina bahkan ke Sempur dan di Citalang ke Sempur caket dia netep di Citalang 7 tahun
ngan ngaos mingguana kasempur ongkor rotina ini udah ayam gak sempurna kene 7 tahun ya ayah kapin beropan serius beda jam budak kayonnya pesantren 7 tahun mun dihitung bersihnya paling gitu nyawa sampai itu ya sebulan kalau mana mau beli mun dihitung bersihnya tuh sebulan lagi ini 7 tahun kan kapin beropan kurus jadi belajar Quran di bapak jadi abdi mah saja berarti wajib taat hormat ke orang tua ka bapak mah wajib taat hormat ke guru jadi double mun abdi durhaka ka bapak dosana double hiji durhaka ka kolot dua durhaka ka guru mun abdi ngahawalkeun kieu tujuanna taat hormat patuh bakti abdi menang 2 poin pahalana hiji bakti ka kolot 2 bakti ka guru tapi lamun durhaka barabe urusanana dosana double dosa ka kolot dosa ka guru makanya ta dosa ka kolot dosa ka guru dosa ka guru lengkap dalam sak dunia akhirat dan kumaha takdir bapak nanti hayang diguruan ku abdi eta geus takdir abdi ngaji di bapak geus beres Quran naon segala rupa geus kada hidang keluar SD langsung pesantren geus rada hidang akhirnya can hidang sebenarnya ngerada lo mana gelokin teh nenek rada-radaan hidang nomor ke-12 nama terakhir biasa itulah umum nama perlu disebutannya ku hadir hawal di dia ge mudah-mudahan ya pahalana nepi ka karuhun urang masing-masing sadayana anu ke-12 anu terakhir tadi umat Islam yang selalu membaca sholawat dengan tulus dan ikhlas dengan hormat kepada Rasulullah maka akan diberikan keuntungan 12 macam keuntungan. Taruang gelanya sadayana wayahna. Nah, supaya nepi ka almarhum. Itu mah syarat. Ibu-ibu anu tinggal kalapa rada loba ayeuna sawa sieuna jadi huntu. Kamari teh botanna di Ciletah di kalapa awas. Ibu-ibu nusuk rotinan poe Sabtu teu hadir ka haulan bapa jadi huntu. Lamun teu hadir awas nyari huntu. Langsung raya ayeuna bisa nyari huntu. Bisa nyari huntu. Jangan ayeuna ibadah ku diancam wae. Dagang inisiatif teu hidung-hidung ya geus diancam kumaha. Coba diancam ya selamat we. Daripada diantep karep cilaka ancam ya sekalian. Anu ka-12 na Allah akan selalu mengabulkan semua doa-doanya. Sholawat jebol doa nu macet ku sholawat jebol langsung terbuka pintu langit. Ad-du'a kulluhu mahjubun. Doa itu semua terhijab, doa itu semua tertutup, tidak tembus ke lauhil mahfuz hatta yusolli alayya. Supaya doa orang diterima, doa orang tembus ke lauhil mahfuz sehingga kemanfaatan balik ka urang dibuka ku sholawat. Maka awal doa dibuka ku sholawat, penutupan doa ditutup ku sholawat. Itu anjuran Rasulullah. Kalau ada satu permohonan, satu permintaan umat Islam awalnya tidak sholawat, akhirnya tidak sholawat, maka permintaan permohonan tadi tidak akan dikabulkan oleh Allah. Buka awal ku sholawat, tutup ku sholawat. Saking hebatnya itu sholawat. Dan kalau ada pertemuan silaturahmi ngobrol lepatan limaan, andaikan di dalam pertemuan tersebut tidak ada bacaan sholawat sama sekali, maka pertemuan ini sia-sia kata Sayyidina Ali, akan mendatangkan laknat dari Allah. Tapi kalau pertemuan tersebut ada sholawat walaupun hanya 1 kali akan mendatangkan rahmat.
Enggak kalau hari itu udah perwakilan sholat di hati atau kumaha udah hidang kami orang sholawat percuma pertemuan. Bikin lila pertemuan bulan pertemuan kalah bikin lalian jalanan. Udah cahaya sholawatan. Nuh 12 Allah akan selalu mengabulkan semua doa-doanya. Wallahu a'lam walafu minkum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.